Rimchaksoa sakantikon changsata ia gitalbegipa video-ona, indake na·simangna da·al an·tamode adita koborrangko agana gita man·jaenga, maini gimin mikka indakpile uani gimin na·simangna koborrangko agana gita man·jaenga. Uni gisepon na·simangna da·alo kamaiani app-ko ra·baenga. Na·simang ia angni jako indake tangkarangko nikenga, na·simang ia tangkarangko maidake man·gen. Na·simang je app-ko download ka·na gita nanggen, je app-ni bimungan Tree app ong·a. Indake anga ianiko adita tangkarangko da·alo kamaiaha, indake iano adita tangkarang bi·sarang bang·preta. Indake na·simangba 100, 200 tangkarangko indake kamaina gita sikenchim ong·ode, na·simangba anggita ia app-ko jakkalenba kamaina gita man·gen. Indake baita mancha ia app-ko kamaiengachim, na·simangna da·alo anga proof-ko mesokatgen, aro na·simangna maidake iako kal·enba man·engachim, uani proof-koba na·simangna kal·e manchan mesokatgen. Na·simang video-ko bon·e niangbo, skip ka·gija video-ko nigenchimode na·simang iano adita tangka paisarangko kamaina gitaba man·na gita am·gen. Hai an·ching joljol mobile-ni screen-na re·skana. Na·simang da·alo je phone-ni screen-oan je app-ko nikengachim, iano da·alo ango 2951 tangkarang donga. Indaken iako maidake man·a, iakode ia Dragon versus Tiger-ko kal·na gita nanggen. Indaken ianoba maidake kal·enba maidakgipa tricks-chi kal·enba ia tangkarangko man·a. Na·simangna da·alo nambate skianggen. Skanggipa ong·enba an·ching sell ka·ani gimin niangchina. Na·simang ia refer-ko sikdepbo. Iano da·alo ango baita 452 withdraw ka·na gita man·enga. Iako 250 dake select ka·enba ia withdraw-ko sikdepana gita nanggen, unon withdraw success ong·aigen. Apsan dake na·simangna da·alo jekon withdraw ka·gimin success ong·a, uako mesokatna gita am·enga. Iako sikdepatbo. Unode na·simang nikenga, anga da·alo 2000-ko ka·a, 200-ko ka·a, iade processing ong·kenga, ja·mano napgen. Aro iano baita tangkarangko anga withdraw ka·jok, bilongen altua, withdraw-ba success ong·a. Da·alo iano withdraw ka·na gita 1801 tangkarang donga. Indioba anga ka·jawa, iako donchengaigen. Aro iano maike deposit ka·na nanga, bantangni tangkako gongsa gonggni 100, 200 add ka·na nanga. Ia cash add-ko sikdepbo. Uni ja·manode iano 1300, na·simang ia add cash-ko sikdepemina na·simang recharge ka·na gita man·gen. Aro iano maidake kamaibata, aro iano spin ka·emna na·simang. Angode da·ode 2000 ong·jajok, mija re·anggipa salode anga iano 2000 tangkarangko man·achim, indioba da·ode iano 500 ma·mangsanjok, iano spin ka·na gita nanggen, spin ka·na gita maiko ka·na gita nanggen, iano recharge ka·bo, gongsa, gonggni, ba recharge ka·jagenchim ong·oba na·simang ripengskana sell ka·bo, sakprakon na·simang 100 tangkarangko man·angskagen. Aro iano na·simang nikgen, iano da·o gital update ong·kajok, ianoba anga 302 tangkarangko iano receive ka·na gita April-ni 1 tariko man·gen, aro ia ka·maoba 280 tangkarangko anga ia April-ni 1 tariko man·gen. Aro na·simangna angni downline-koba mesokatna baditana kingking anga downline man·a. Iano below sikdepgenchim ong·ode iano 2242 mancha downline donga. Uarang kal·enga, indaken salo anga indaken kamaina gita man·enga. Indaken iano saksa mande gisik nange kal·a, ua 1074 tangkarangko iano man·angska. Aro iano nigenchim ong·ode badita anga tangka man·enga, iano angni man·a gimik proof total-de 22852 tangkarangko anga ia app-oniko indin noko dongenna asongemna kamaina gita man·angaha. Aro mingsa chol donga, jean kal·emna kamaiani uko na·simangna da·o skianggen. Ia Dragon versus Tiger-ko sikdepatchengbo. Indaken iano badia kogen na·simang choose ka·na gita nanggen. Indaken an·ching kal·gen. Anga na·simangna iako kal·enba mesokangskagen, gong 10-ko donbo ba gongsaniba na·simang kal·na gita man·gen. Indaken da·alo anga iano Dragon-o gong 10-ni bet ka·atenga. Man·genma man·jagenma agana man·ja. Hai nina result-ko 5, je, indioba an·ching man·ja. Iako mai dakna gita nanggen. Da·ode an·ching iano 30-ko chapangskagen. 30-ko dake chapangskagen, maina gong 10 siode 30, 30 siode 70 dakemna na·simang chapangskana gita man·gen. Da·alo mairokom result-ko an·ching nina. 9, je, da·oba an·ching man·ja, man·jaoba an·ching jadrengja. Da·o an·ching iano 70 tangkarangko chapangskanamo. 70 tangkarangko chapangskana, 30, 40, 50, 70. Iano man·jaode an·ching da·alo maiko dakna nanggen, 100 tangkarangko chapangna gita man·aigen. Indioba 92, 7 man·ja. Indioba an·ching jadrengja, mamungba ong·jamo. Da·ode je ong·eba an·ching chetelaigen, da·ode an·ching iano 170 tangkarangko chapangskagenok. Mairokom ong·a an·ching da·o niangskanamo. Iano mai A5. Indioba an·ching da·oba man·jaengaba mo. Man·jagenchimode an·ching mai daken, da·ode an·ching 200-ko chapangskagen, 200, 70 tangkarangko an·ching chapangskagen. Man·genma, man·jagenma, darangba agana gita man·ja. Indioba lucky donggenchimode an·ching iano man·ani chance-ba donga. 5, 10. Aroba man·kujaenga. Man·jani gimin da·alo an·ching mai dakgen, 400 tangkarangko iano chapangskagen. 470 tangkarangko an·ching iano chapangskagen ong·ne. Da·alo mairokom ong·a result-ko an·ching niskana. Q, Q. Apsan grik ong·jok. Aiao, nakpile loss ong·enga tangkarang. Indake ong·oba an·ching jajrenggija kengija kal·na. Iano an·ching da·alo 570 tangkarangko chapangskaenok mo. Aiao. Q, 10, da·ode an·ching man·aha. Dake anga da·aloba ino makeup ba·na gita man·skajok. Dake na·simang kal·na gita man·gen. Bilongen namgipa app ong·a, na·simang jakkalna gita man·gen. Jakkalna gita sikgenchim ong·ode na·simangni sika, indiba an·tangtangni risk-ko ra·enba na·simang jakkalna gita man·gen. Na·simang sakantiko mitela, na·simang video-ko bon·e nianina, na·simang sakantikon mitelbea.